どうもおはこっと。三流のハッピーエンドより一流のバッドエンド派、うぷ主です。私はハッピーエンドの方が好きですね。どうもゆくりコットです。世の中にはハピエン中なる、ハッピーエンド以外認めないという過激派もいるらしいね。個人の好みだからとやかく言うつもりはないが、そうそう見在するものでもないよ。たまには思考の異なるものに触れることで見識を広めるのもいいものだからね。そもそもそういう観点で創作を見る人があまりいないのでは？そういうものかね。まあそんなわけで、今回もライフオブ T の続きをやっていきましょう。引き続きラストダンジョン、アルケ大修道院の探索を進めているところですね。割と登ってきた気がするのだけど、頂上はまだかね。今までのダンジョンならボス戦がそろそろありそうなものですけどね。今回も倍速&カット編集多用するけどご容赦くださいね。カット中にスターゲイザーへのショートカットを見つけたのでちょっと休んでいました。それでは進軍再開いたしましょう。おっと、こんなところに砲台があったか。もうあっち側のルートは通りませんけど、とりあえず破壊しておきましょうか。これでよし。さあ、先に進みましょう。あれ、そういえばランプつけていたっけ？あ、つけていたのか。ランプがないと本当に暗いですね。ランプをつけていても編集で輝度調整しないとかなり暗いよ、ここ。こうして見ると序盤の方は本当に見づらかったですね。今後は改善いたします。さてはて、大きな吹き抜けのある場所に出たな。上下どちらが正解のルートなのでしょう？大体こういうのは上の方から見ていって、その後に下を見に行くのがセオリーだと思うのだが、今回は上の方が進行ルートっぽいので先に下を調べてしまおう。そこに隠しボスとか潜んでいないでしょうか？それはそれで面白そうだからよし。なんだこいつ、おわっさい。崩壊のゲージを蓄積させるガス攻撃ですか。ただこのガス自体にダメージはないようですね。驚かせおって。よし、それじゃこの調子で進んでいこう。おっと足元に怪しい床が。こんなところにもヒヤのトラップですね。あそこの宝箱はどうやって取るのだろう。どこかから回り込めるんじゃないですか？上の階にエレベーターらしきものも見えましたし。あ、この角材を伝って向こう岸に行けそう。かなり細いですけど、大丈夫ですか？うわー折れた。そしてこの音は。最後に敵がいますね。なんだ、また改造レスラーかい。確か大博覧会にもいましたね、この敵。ビクターといい、こんなドーピングがまかり通っているのか。まあ皆がみんな、改造に同意したとも限りませんが。神からのマウントポジションはやめろ。さすがに一撃のダメージがかなり大きいですね。2台するとあっという間にゲームオーバーでしょう。そのくせ自分に動き回るから反撃しづらいのなんの。やたら応用な動きが多いのは、レスラーゆえのエンターテイナー精神からでしょうかね。私格闘技とかスポーツとかあまり干渉しないのだけど、どういう楽しみ方すればいいのかね。言うてゲーム実況動画視聴も大概に多様なものじゃないですか？どうかね。まあ人それぞれ、自分なりの楽しみを見出せたらそれでいいよね。そんなわけでもうそろそろお前はくたばれ。一進一退の攻防が続きますね。あと少し。だから急な掴み攻撃はやめんか。あと壁際でカメラがグワングワンする。視覚妨害も行ってくるとはただものではないですね。とどめ。どうやらこの敵も背中の装置を破壊するとスタッパーチャンスが生じるようですね。ただこいつの素早さから背後を取るのは難しそうだな。さて邪魔者もいなくなったし、それでは探索再開いたしますか。で、この扉は三位一体の扉ですね。こんなところにもあったのですか。場所からして、これが最後の扉かな。まだ一個見つけられていないけど、これで最後なのだとしたら、相応の報酬を期待したいところだね。この部屋はなぞなぞ終了。そしてあの壁にあるのは、この人形が、お前が、謎かけの王なのか？ Oh my, an
actual, factual guest. I bid you welcome, puppet of Geppetto. This is our first face-to-face meeting, isn't it? And I hope you weren't too attached to the rhyming. It gets to be a chore without the transmitter to help. Welcome to my sanctum of riddles. I admit I did not really expect you to make this journey in person. Oh, the havoc you must have wreaked along the way. Was there much blood other than what's all over you? I know all about those alchemist cowards. Hiding away on their island, growing more monstrous by the day, refusing to acknowledge either fact that they are hiding or that they are monsters. And how about you? Is this the real you? Or are you still practicing the liar's art as only you can? You must answer. The question is simple, but I repeat, you must answer. And that answer will show what or who you are. Who you have decided to be. Now listen closely and heed the king's speech, or the answer to this one will stay out of reach. Are you a puppet or a human being? Which one are you? Are you a puppet or a human being? Which one are you? Finally! You understand! Yes, we are human. We may be trapped by ergo, but we live, we think, we love, we hate. They have locked us in the prison they call puppetry. I learned this truth long ago. That is why I've been exacting my revenge against them all ever since. Blood and revenge, revenge and blood. It's the only thing that truly drives me. And it was so much fun. Even if you're lying right now, even if you don't believe your own answer, the truth is clear. Proof is evident. Only humans practice deception so intensely for reasons that are so unnecessary. Well, these moments of clarity are enjoyable. Now the rhyming, it helps me maintain focus. At least it helps me hide the urge to kill that I feel every waking moment. But no play can go on forever. No. It was fun while it lasted, son of Geppetto. The king of riddles shall now retire. 思い出した。アルレッキーの。最初に電話をかけてきた時、そう名乗っていたな。そしてベニーニの両親を殺害した人形。いえ、張本人。こんなところにいたのですね。無機質な人形の体になっても、エルゴが内包する生前の記憶を持つのであれば、それは人間である、か。一理あるな。The play is over. You don't have to go home or straight to hell. Well, that would be my choice. But you can't stay here. Not if you want to live. お前にはまだ聞きたいことがある。そういえばどうやって電話していたのでしょうね。Aren't you curious, huh? Don't you want to know? How? Of course you do. Delicious. Time is all I have left. But
your time is limited, Geppetto boy. I will gladly waste every moment you have if you like. It's your life. So, come on. Now or never. This tower is absorbing all the ergo in Krat. It was built in this precise location because it's the most efficient place in the world to study and use ergo wavelengths. But it's not even about me. Or you, either. This is about the goddess in the tower. Now she, is worth saving. Her powers are impossible. Her knowledge is endless. She is more, well, awakened than any of us. And you see, she has so much power. It's not like she'll miss just a little. So, I have simply been sharing. Why bother? Well, I was bored. Is there any more human motivation in all the world? What if I made a puppet of a human? The way they made humans of puppets. What could possibly be more fun? More suitable? 女神、ソフィアのことか？ソフィアのエルゴ波を伝達して通話する能力に便乗して、電話という形で接触していたのですね。それで、本題はここからだ。Ah, your eyes are sharper than your wit. You found the gift I left behind. Wasn't it a sight to behold, huh? I learned from, an alchemist when I served him. Thanks to him and his surprisingly low pain threshold, I learned the location of their secret island. Humanity sullied its own sanctum long before I found it. Blasphemed against itself, against us, by playing God. But I'm an artist. Murderer is a word the humans use to restrain us, to make us refuse our strength and power. I'm an artist. An artist of blood. I have to admit, sullying that particular sanctum was, well, fun. Even now, the memory is enough to make me shudder with something approaching joy. If only I could relive that triumph. 一体何を言っているのでしょうか、この人は。抽象的すぎて理解できないね。だからこその、シリアルキラーなのだろうけど。ああ、それともう一つ聞かねばならないな。Panini. Oh, a beautiful fool, but a fool nonetheless. A mere slip of a boy when I met him, huh? And did he ever thank me for making him an orphan with my bare hands? For giving him everything he has on a silver platter by removing the dead weight holding him back. Huh. Of course I'm not sorry. It was a delectable murder. Of the many I have committed since, the Beninis, they have to be my personal favorites. They engineered the very first automated puppets.
enslaved puppets without even understanding what they'd done. I didn't go there to take revenge for what his parents did. I mainly just wanted to slaughter them because they were so damned happy. What a great memory. In their last moments, they begged me not to kill their child. So I didn't. I'm not a machine. I have free will. I made a choice in the heat of the moment. And it was a choice driven by that most human of emotions. Curiosity. If the child survived, would he be traumatized for life? Become a coward, a vengeful puppet-hating bigot, a despairing wretch? Would he fling himself into the sea? Would he remember the devil that orphaned him before his eyes was a puppet? Would he remember Ke-go? Not surprisingly, the alchemists and people of the workshop were as artless as I expected, concealing the truth. Thanks to them, I get to see Manini endure twice as much pain. I cannot control myself. Oh, it's so satisfying. Manini is one of my greatest accomplishments. Perhaps even my masterpiece. I suppose I can return this. I've held on to my little souvenir for quite some time. Tell him it's a little something to remember me by. ベニーにはずっと覚えていたよ。尊大な虚勢を張りながらも悲劇を繰り返さないために。アルレッキーノがベニーニの両親を殺害したのは特に理由などなかったのですね。できる。だからやった。それだけあれば十分だったのだろう。そして攻撃できるようですけど、どうしますか？別に。私は個人的な恨みもないし、会ったこともないベニーニの両親の仇なんて気取るつもりもない。ただ、アルレッキーノ、お前も息つかれただろう。これでもう、退屈しなくて済むぞ。自ら動くこともできず永遠に生き続けるのと、どちらがマシなのでしょうね。苦しみを与え続けるという意味では、放置する選択肢もあったかね。ところでこのおもちゃって、ジョルジュ・メリエスのルボヤージュ・ダン・ラ・ユヌが元ネタかな？世界最古の特撮映画と呼ばれる、ロケットが突き刺さって涙を流す月が印象的な作品ですね。作品そのものを見たことがなくても、この月を知っている人は結構いるんじゃないでしょうか。まあ、各言う私も見たことはないのだけど、どうやら Amazon プライムでも配信されているようだし、この実況シリーズが終わったら視聴してみようかな。15分くらいで終わるようですし、いいんじゃないでしょうか。それで探索再開。エレベーターに乗って上へ行こう。あ、今のところ降りられたな。行かなくてよかったのですか？何があるかわからないから、先に上の方を調べておきたい。さてはて、ここには何があるかな？次元の蝶の反応はありますが。おっと、工房のスーハリカーカスじゃないか。敵キャラに変なあだ名つけないでください。してしまった。もう蝶が出現してしまった。ぐずぐずしていると逃げられてしまうから、ここは強行突破で蝶を倒す。よりによって衝撃波を放ってくる金色の蝶というのも面倒くさいな。あ、正面からも別の敵が迫っていますよ。こいつは別にダメージがないから速攻で倒して後ろの役をタイマンで倒す。ってあちょ、カメラが荒ぶって足元が。まさかあんなピタゴラスイッチみたく落ちるとは思わないじゃない？故に私に非はないと主張したいのですが。見通しと操作が甘かったあなたの全責任です。そんなそんなことはさておいて、さっき落としたエルゴは回収できたのでさらに下へ行ってみるよ。上の方に先へ進む道っぽいのも見つけたのでね。このエレベーター、さらに下へ降りていますけどどこへ続いているのでしょうね。かなり深いな。割と真面目に地下に封じられた怪物でもいるのでは？あ、そっちね。何が待ち構えているかわかりませんし、慎重に進みますよ。おっと、早速誰かいるな。
見た目からして敵っぽいですけど、襲ってくる気配はないですね。Hello? Who are you? What's your purpose? I'm not going back. I'm sick of consuming ergo. It's cruel. There's real meals and real songs out there. I'm not just a memory-reading tool. What? You're not the inspector? Well, if you're from the outside, that means we can leave. Thanks. I know the way out, so don't worry about me. Maybe I'll see you on the outside. 実験体か。理性のあるうちに脱走したのですね。I can read memories of ergo. That's what I was made for. Ergo is crystallized time and memory. But God, I hate having to consume ergo to read it. Why does it work like that? It's the worst. I can read memories, but I can't even dream of tastes, smells, or songs. I can't stand it anymore, so I'm escaping. When I get out, I'm going straight to Rosa Isabel Street. かなり過酷な実験を受けていたようですね。いくら他人の記憶や知識を得られても、自分で体験したわけではないから気味が悪い、か。容易に想像できないな。確かにそれは気持ち悪そうだ。他にも同じような実験体がたくさんいるのでしょうかね。だとしてもそれら全てを救うことはできない。できるとしたら、指紋に引導を渡すくらいかね。彼だけでも自由を得て幸せになってほしいですね。さて扉の先はってここ入り口じゃないか。前回マンティコア2匹を倒したところですね。一応ショートカット開通できたと思いましょう。ふむ。キリもいいしここは一旦ホテルへ帰るかな。ベニーニに報告することもあるし。ベニーニにとって酷な話でしょうが、伝えないわけにもいきませんからね。預かり物を渡すよう頼まれてもいますし。それでは帰るとしよう。The toy? But how? The toy my parents made me. You've met him. Arlecchino. We had just watched one of my favorite films, I remember. I begged them to make me the warrior from it. If I hadn't, would my parents still be alive? Would we have been untouched by that murderous puppet? I've always blamed myself. It's a hell of a burden for a child, that kind of guilt. So I hung on. I hung on to the Grand Covenant. I wanted to use it to keep people safe. You know, in many ways, I envy you. Your strength. Thank you for this. Talk about closure. これで、ベニーにも過去に区切りをつけられたでしょうか。過去の悲劇は変えられない。だが未来の悲劇を防ぐことはできる。そしてクラッドの街の未来はその創建にかかっている。なぜならお前は、社交界の貴公子にして、天才発明家のロレンティーニ・ベニーニなのだから、負けるなよ。応援しているから。おや、まだイベントが残っていたのか。このアイコンはプルチネラですね。何の用だろう？ Might I have a moment, puppet of Geppetto? Ah, good. I was a bit concerned my voice wouldn't even reach you. It has been so very long since I spoke out of turn. You see, I too have been awakened. I have an ego, as Master Vanini would say. And I have been this way for some time. At least since Master Lorenzini was a child. He had no one else, you see. His parents. I'm sure you've heard of their terrible fate. And he had to see it all. But Master Lorenzini is stronger than most people suspect. A puppet was the killer. We both knew it. But if we had told the authorities, they might have removed me from the household as well. The young master would have been alone if I had been taken away. If only I could have saved them.
Now I atone for that failure by thinking only of Master Vanini's prosperity and happiness. But even I did not realize how deeply he still held that trauma. How badly that murderous puppet had scarred his soul. You have set him free. I cannot thank you enough. I am not accustomed to sharing such thoughts or feelings. But when it involves Master Vanini, please accept this gift as it truly comes from the heart. My own. We will always roll out the red carpet for you at the House of Vanini. プルチネラも自我を得た人形だったのか。それもかなり昔から。あの悲劇で心に傷を負ったのはベニーニだけではなかったのですね。ただ自我が目覚めたと言っても、プルチネラには人間時代の記憶などはないのかね。偉大なる約束を刻まれる前のことならアルレッキーノやカミーユ同様、人間だった頃の人格が目覚めていそうなものだが。一度大破していましたし、修理された際に刻まれ直されたりしたのでしょうか。なんであれ、ベニーニはもう安心だな。信頼できる家族がついているのだから。そうですね。私たちも早いところ家族を助け出しに行きましょう。しかし時間も長くなってしまったので今回はここまで。ここまでのご視聴ありがとうございました。また次回をお待ちください。それではさようなら。でも会いたい